Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. Aujourd'hui, j'ai le plaisir de vous présenter Traverser l'Obscur de Michel Diaz, publié aux éditions Musimo. Donc il y a plusieurs parties. Partie 1, leçon de ténèbres. On rôde autour des mots, dont on ne sait que faire, égarés en nous-mêmes, comme on tourne autour de la mort. On voudrait, déchirant ces ombres, répondre, seulement répondre, au mystère insondable de l'univers, aspirer rien qu'une seconde, une bouffée d'éternité. On voudrait faire seulement de chaque instant qui passe un instant qui toujours revient. Et transmuer, pour traverser l'obscur, le temps qui nous efface, en un temps qui ne sait que durer, lui évitant ainsi la corruption du devenir, transformant alors en substance de nos défroques accessoires sa source inatteignable. La nuit est le seul mot que rien n'érode, espace d'une errance aux frontières inaccessibles, où l'on s'abuse dans ce que les mots ne savent jamais dire. Un silence, où l'on mâche sa langue, où l'on boit son regard, où l'on pose ses nerfs, où l'on s'enfonce dans la neige, où l'on s'avance à reculons dans un présent au pouls tranché, sans jamais trouver sa demeure, où l'on s'embaume dans les brumes et dans l'oubli du devenir. Chaque jour, il posait sur la vitre de l'aube sa buée d'habitude calquée sur la déraison des horloges, implorait le miroir de lui révéler son visage de l'outre là, entre deux parenthèses, où se lézardait son image. Sans rien lui livrer du nu, du nom du nombre cardinal, le zéro éboulait ses bords, les éboulait au rythme inlassable du sang. Dans le tunnel des mots, il ne croisait jamais que visage d'un autre, qui le regardait sans rien dire, les yeux pleins de silence. Chemin de craie que la mémoire, sous nos pieds dérobe, sans cesse renaissant. Comme un pont dévorant le vide, confondrait la première et l'ultime enjambée de ses arches. Comme crépuscule et aurore sont à jamais la même nuit. Chemin de cendre, de sable, de velours, une ombre nous précède qui nous tient au bout de sa chaîne. Et l'on a froid sous l'arbre de son sang, et l'on jette ses yeux vers le ciel, comme une bague au fond d'un puits, et l'on couche son dernier cri dans le dortoir des feuilles, et l'on s'enfuit, et l'on enfouit son dernier souffle dans un nœud d'oiseaux endormis. Au sein même de son absence, présence écarquillée sur rien. Ne pas offrir ses larmes à la face d'un dieu, mais les verser d'abord à la face obscure d'un ciel brûlé de son absence, mais incliner son front et se coucher de tout son long pour poser son visage sur la terre des jours. Celle-là que l'on a aimée, espace à la mesure de chacun, théâtre de bénédictions et de malédictions, ce nid de glaise et de poussière, lieu achevé de toute histoire, où l'on peut se coucher, comme on fait son lit d'une ornière, pour être à elle seule, à elle seulement, tout entier, à ses plaintes. Couché dans ce sillon, dans la plénitude précaire, encore que définitive.
mais aussi proche qu'il se peut, et même si toujours si loin, à jamais dans l'écart de ce qui nous porta au monde. Une seconde partie comme une porte au vent. Tu es né sur un signe de la lumière qui partage toujours avec nous tes moissons, une lumière de feu triste où le jour se consume. C'est le lac qui furtivement s'apitoie, au pied des murs blessés, sur les pauvres herbes qui se pignâtrent. Parfois ton corps s'éclaire de l'intérieur et souvent s'obscurcit comme fume une lampe, sans cesser de parler sa langue silencieuse, en mots qui viennent de si loin, patiemment tracés à la craie sur le tableau noir de tes veilles, chuchotant toujours la même question. Où trouver le lieu du passage, le cœur même de ton désir, ce désir dont personne n'a la couleur? Tu vécus ici-bas, comme on boit lentement un poison, le cœur empli de fleurs tragiques, une main serrée sur la gorge avec ce goût d'écume verte, ne savait de tes jours qu'une peur lumineuse et cette voix qui t'entraînait vers l'autre rive. Souffle toujours en équilibre entre la transcription des sédiments de la mémoire et la trace en perpétuelle expansion de cette incurable douleur. Une éclisse au genou du temps, avec la nuit devant, toute la nuit derrière, la nuit dans la poitrine, chemin d'une inconsolation qui creuse sous la neige et marche vers la mer. Tu n'appartenais tout simplement pas à ce monde, habitais la lune avec frénésie, ne voulais qu'apprendre à dormir dans la calme respiration d'un animal qui rêve, sous un drap qui tombe en poussière, regardant tes yeux esselés. Tu es morte sur un ordre de ta raison, à l'oblique d'un soleil froid, ne trouvant qu'en lui seule ta propre justification, nous laissant sur le bord de tes lèvres un baiser de salive sèche, un éclat de parole brisée, une adresse illisible et une clé rouillée. Une question posée sur ton silence, comme un document de douleur où le vent abandonne, ténu, la réponse indécise des feuilles de l'automne. Troisième partie, l'ombre dissout les pierres. Vous sauriez bien qui n'êtes plus présence de si peu de poids, les fantômes de toutes les guerres. Où avez-vous passé ces heures, depuis que l'on vous a abandonné au ferment de l'indifférence et aux appétits de la terre? Je vous écris comme quelqu'un qui pleure dans un coin et tient sa tête entre ses mains, quand lui glisse un sang noir qui demande pardon. Car ce serait, pour vous, mourir encore que de vous oublier. Je vous écris d'un lieu où il y a encore, on ne sait pour combien de temps, des arbres sur la terre et de l'air dans les feuilles, du feu dans les nuages et de l'eau dans le ciel. Quelque oiseau passe d'un vol trop raide à l'oblique des champs de vigne, largue soudain ses ailes, crie et meurt. Je vous écris d'ici où l'espérance semble une eau dormante, le temps un sac de sable, et demain un radeau échoué. Terrible est la distance où vos lèvres se taisent dans les barbelés de l'absence. Ici le monde va trébuchant dans les rues, pareil à un papier jeté au vent. Mais je sais que vous invoquez, comme l'on scrute un astre qui trace une orbite d'oubli, dessinant une ellipse ancienne. C'est qu'était, dans les fonds du silence, cette bouffée d'éternité qui guette et qui patiente derrière tous les mots. Permettez que j'accroche un peu de ma lumière humaine à vos ombres, en peine,
et un sourire à vos silences de poussière. Permettez-moi de vous écrire, comme l'on fait une prière, pour être sûr que vous avez bien existé, que vous avez encore en nous, irrémédiablement, vivant, quelque chose peut-être à nous dire, et qui nous sauverait. Dernière partie, être là. On avance, ne laissant nulle empreinte sur un chemin de feuilles, d'odeur de froissement, marchant sur des mots morts, allant seul nulle part, sans feu ni fin, foulant la terre obscure. D'un pas errant parmi les herbes délaissées, les ramas de branches tombées, dans l'improvisation de la trace et la scintillation du souvenir. Une écriture qui n'en finit pas, dont on ne sait pas lire ce qui est écrit. En vérité, notre mémoire est plus ancienne que nous-mêmes, feuilletée d'innombrables couches de temps entrelacées, et il nous faut la convoquer pour pouvoir parler de l'instant. Comment être présent au monde quand du mot que la lèvre prononce ou que l'on vient d'écrire, à celui que le cœur ne sait dire, la distance est trop grande et l'espace trop vaste et trop vide. Bouche avare qui se refuse toute pensée, y sombre, s'y décolore, une parole dont la trace s'efface et dont le bruit s'éteint, cédant à la calcination du sens, résigné à sa part de nuit. Être présente au monde, essayer de le dire, c'est creuser sans répit cette bouche sans fond et s'échiner à une tâche sans réelle conquête ni horizon. Besogne dévorante, bagne féroce, où quelqu'un cogne contre la muraille pour être libre, sans jamais trouver la clé du livre qui devrait le délivrer. Ne pas vivre à l'aveugle, en niant la réalité, mais avec d'autres yeux, ceux qui voient au-delà de la vitre des illusions, mais tenter de se reconnaître dans le chaos bruyant des images, des formes et des noms, et cet amas de mots qui, à force d'usage, ne veulent plus rien dire. Habiter plutôt les lisières sans urgence ni pesanteur, entre obscur et éclat, pour en faire sa zone de fouille, en avançant vers ce qui fait matière de langage, parole du poème quand la vie trébuche et ne sait plus arracher l'ombre à la nuit de nos pas. L'instant de la lumière est notre unique certitude, éblouissement éphémère, le vent qui passe dans les doigts de l'air, qui ravive l'éclat d'une larme, un calme souvenir d'enfance, une main que l'on a tenue, un visage perdu. On voudrait sauver de l'oubli cette limpidité, ce qui, au fond de la mémoire, n'a plus ni voix ni corps et nous laisse sans mots, comme cette lumière sur la lenteur des mains. Être pour un seul instant comme l'est l'oiseau dans son chant, délivré de l'éternité pour le seul bonheur d'être. Nourri de ce qu'on a été, comme l'on dort dans la pénombre de ses rêves, mais frappant toujours à la porte d'un jour sans tremblant qui ouvre sur l'immensité. Et un dernier texte, ce recueil très très riche et magnifique. Il n'y a en fait d'aventure que celle de rester vivant, au plus profond et au plus vrai de son désir, au plus proche de ses racines, au plus près du cœur de la pierre, au plus intime du silence où prend source l'âme du feu. Germe où perle sa vie, comme souffle d'un monde en état de perpétuelle naissance. Dans le jardin secret où Perséphone, de son souffle, déjà fruit aux lèvres, alimente les cycles du temps. Où l'on sait qu'il advient quelquefois qu'un matin d'eau pure naisse des sueurs
de la nuit. Voilà, c'était Traverser l'obscur, le recueil de Michel Diaz, publié aux éditions Musimo. Je vous remercie pour votre écoute, votre fidélité, vous donne rendez-vous pour une prochaine émission. À bientôt.